Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Und fertig. Los, los, los! Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los!